Hola, soy Sabrina Barrego, voy a compartir la historia de Civilejo, de Valeria Cervero, con ilustraciones de Juan Lima, en Editorial Maravilla. Civilejo mudó de piel y de risa al retornar el otoño. Con su voz quiso anudar los sonidos de la tarde, cantar su bosque, atar un hilo a su memoria. Sin embargo, silencio. Monstruoso cuerpo tuvo que nunca pudo sonar. 1, 2, 3 pasos. La noche promete sorpresas. 1, 2, 3, corre. Por el campo aún tibio persigue luciérnagas, llamados luminosos. Mudas, las luces en el cielo acompañan los latidos de la tierra. Civilejo respira. Y así nace la brisa silenciosa en la noche, notas de hojas se quiebran bajo sus garras. Cuando Luna le muestra su primera cara, impaciente detiene sus pasos. Al borde de los árboles, solo quiere decir. Siempre el mismo sueño bajo las ramas, una voz que cae desde su boca para rozar cada cosa que quiere un nombre. Llovizna sobre el bosque castaño, sabor a barro y verde. El viento trae quisquillosos sonidos de la pampa lejana. De pronto, Civilejo descubre que hay más historias que las que se pueden contar. Una nota traspasa los límites del cuerpo. Una nota truena erizando su piel. La tormenta arrastra. La tormenta suena. La tormenta muestra su voz. Como el agua o la sombra, su eco se transforma en lo que fue o será. Hojas tiernas y algo de frío. Civilejo recuerda cuando no estaba solo. Algo brota lento en la enramada, canción que cuenta su historia de 1000 soles. Como un huevo de tortuga en la arena que muestra su hueco aún húmedo. Algunas transparencias traen la huella áspera de la vida que viene. La noche enfrió cada palabra hasta volver la escarcha. La mañana mostró sus gotas, trazos nuevos sobre antiguas cáscaras. Civilejo cree. Nueva risa en el bosque de las ranas. Frente al árbol más alto insiste. Detrás de esa palabra, cajita que presiente, rama florecida, sobre sus raíces, versos de Civilejo en el agua que vuelve.